Sarah Obi former husband don come out come yarn. Anita Joseph advises unmarried people. For those of us wey dey follow the story of Korah Obidi, we go know how the matter take dey go, how her husband served her breakfast few days after she born their second daughter. For some time now, the lady don dey come outside online. Korah, she dey come online, dey come put post. The ones wey she just put last was about how she no go let online people know anything about her relationship matter again. She dey vex for online people, say na dem spoil her former marriage with her husband, Justin Dean. Say dem dey send the man different messages, dey inbox the man, all those things na im come make the man vex. The man yari, come serve her, come pursue her, say make she pack comot for im house few days after she born their second pikin. So this thing come make Korah vex. She say she no go mention anything about her marriage again for online if eventually she dey enter into any relationship. After she drop that one, e no come tey again, this same Korah come come outside again, come tell us say, in fact, she no think say she go do anything called marriage again, because after everything wey she do, all the styles wey she give, after cooking, after giving her full chest, she do everything finish for the marriage, make the marriage for take work. Still yet, the marriage no work. The man still ask her, pursue her. So she say she no go do, she no think say she go fit do anything about marriage again. Justin Dean, wey be the husband, my people, una see these people, this kind husband and wife, abi wetin I go call them? If this one come talk him own, e go go. The other one go come talk him own. I don't know, I no know. I no know why people go just like, the person go dey, go like to dey bring him marriage issue come online, make people come dey advise am. I don't know. I don't know. The other day own na grandpapa wey talk say make youth advise am on how he go take stretch him marriage for 10 years. Okay, back to Korah husband, Justin Dean. He dey do live segment for him Instagram page. He come online, come ask him followers make dem dey ask am questions, different questions. He go dey throw the answer dey give them. Na im one of him follower come ask am say wetin he think about marriage. Okay, my people, make I read am as the person take write am. The person say, "Hi, Justin Dean, when are you getting married again?" Him follower na him dey answer am this, say when him go get married again. Na the reply wey the man come give am be this. He say, "I am focused on my kids right now." He say him dey focus, him mind, him attention 100% dey on him kids. Say no dey think anything about marriage again. He no want marriage for now. Whether na for now he no want am, abi he no want am again, he no state am there. But he tell the person say for now na him children him focus on. Away! Wahala o for people wey dey carry their marriage matter dey come for social media. Who you wan make him advise you? Some people wey be say they never fit advise themselves well, na im you wan make dem advise you? Eh? Nollywood actress Anita Joseph, aka Mother Hen, don turn to relationship adviser o. Another Blessing CEO in the making. She say she get advice for unmarried people. Listen to her advice and comment to tell me wetin you get to talk about this thing. In everything you do, make sure you get intimate with your partner before marriage. Don't come and tell us that, "I did not check it well o. I no know say him thing dey like this o. I no know say you no sabi do o." The guy go come say, "I no know say she no sabi whine for bed o. I no know say her this thing, you know the size." Ekwuzina ya. Na ọ bụrụ ala na-apụ unu. Biko nụ. Try it, test it. Rie ya. Sụọ ya gwogwo. That is bebe okwe. Like, what I'm trying to say is, be intimate with your spouse. Now, we'll go to spouse. Be intimate with your partner, okay? Before marriage. Stop trying that shit. You no go do. Now go marry. Then I tell us say, oh, I'm misbehaving. I don't want to be with him because he's not doing it well. He's not doing it. Or then my friend, don't tell us that it's not big the way you like it. That's first. What I go.